First time yuh try Appleton Estate. How it taste? Very nice, dog. It can be? Yeah, man, good shot. I want yuh compare it with white rum. No, man. No! Yes, yes, yes. So it's the first time we are trying this rum here. It's the first time we are trying Appleton Estate. Yes, so. No, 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 sir. Everybody, yuh take a shot. Yo, no, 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 sir. Although mi drink out everything. Yeah, see it so. Yeah, do it like we, yuh know. Yo, a time, Mogo. So 40% alcohol in it, yuh see mi? Yeah. So it's the first time the Rum Please team a try Appleton Estate rum. Why? Because rum mark pon dem back, as yuh can see, Jamaican rum. So we a give it a try for the first time. No, yuh nuh fi put no boom in or something, brother. Hot, hot. Taste it same like how we drink the raw rum. Raw, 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 raw. What? What taste? It can be? Yes, man. Yeah, we come, we compare it with the white rum. No, man, the white rum done ready, man. This ready, man. Yeah. The white rum done do what? Ready, this ready. The white rum nuh ready? Yeah. What, this ready? Yeah. Alright, let's see. So, a one man seh the voting balance pon one side. Alright, mek we see how it go now. So this is the rum principal. Yuh see it? Yes, so the first time we a try the Appleton Estate. Yeah. How it taste? Boy, mi never know. Mi haffi go test a raw shot, yuh know. Yes, a that we a talk bout. Yuh see it? Yes. That a raw shot business we a deal, brother. We nuh chase a. Raw, raw, raw. Yeah, yeah, yeah. Yuh know, like, come like a water mi a drink. Not rum, not rum. Not rum, yuh can't come compare it. Yuh want to compare it to the rum, 'cause Mogo seh it better than the rum, yuh know. This man seh it better than the rum, and him a drink rum more long, so. Come better than the overproof, yeah, man. We have to go drop him out a Rum Please. Eh? We have to go drop him out a Rum Please. We seh it can't better than the rum. No day, no time. No day, no time. Yeah. Yes, so mi a take a hot shot now and tell dem how it taste. Yuh see? Yuh see? So the principal take a shot already. Boy, oi! Oi! Boy! Hey, man, no, no, no! Mi a tell yuh, it smooth, but yeah, the rum rough and rougher. 'Cause this a 40%. If a rum mi drink, mi face woulda bend up like. Yuh see mi? Be a fire a go down inna stomach. Be a fire a go down inna stomach. Face haffi bend up inna yes and twist. Mouth lip burn up. And the throat dem a burn up. Rum Please! First time trying this. So yuh know seh when we a build our estate, we a go call